Eyi, basi, mkulu amene afuna akambepo za mavuto awiri atatu pa nkhani yokhudzana ndi kusankha kwathu kwa atsogoleri. Sometimes ena amati, "Iya, ine zandale sizimandikhudza, zandale mokuti mokuti." No, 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 guys, you have to take part, mutengepo mbali, guys. Chifukwa chani? Chifukwa dziko lino limayendetsedwa ndi atsogoleri, atsogoleri akenso ndi andale. It means dziko lino likuyendetsedwa ndi ndale. Nde ngati tomato wagula wadula pansewu, kachani ka zonse zimene zikuchicho sachiche, fetereza sezizizi, amene ali in control ndi andale. Nde inu ngati andale sakukhudzani, koma zotsatira za zimene akupanga iwo aja zikupezani kukhomba kwanupo, you understand? Ndi you have to take part, utengepo mbali basi. Anyway, nkhani ziti mkatimu. Okay, lero ndingofuna ndikambe zinthu ziwiri zitatu za mavuto amene amabwera kamba ka chisankho cha ifeyo Amalawi posankha azisogoleri. Mavuto amene timakumana nawo mdziko muno ndi wochita kukonza, ena timakonza ndifeyo Amalawi amene timakhala m'mizi, amene timakhala m'matawuni, anthu onena kuti andale akamabwera pamaso pathu amanena kuti ife ndiye mabwana, pomwe mawu amene aja amabwera kumatiuza kuti ife ndife mabwana pongofuna kungotipusisa, kutigwirisa chani kodi, kutigwirisa ntchito. And ifeyo chisankho chathu ku Malawi kunoko chosankha atsogoleri like makhansala, ma MP ndi president, one, chimayima pa mitundu, osati kuthekera kwa munthu kuti angathe kugwira ntchitoyo. Kungomva kunena kuti munthu uyitu ndi Mlomwe, ndi kuti Alomwe onse maso awo amakhala pandani kodi? Pa munthu uja, posamufufuza kuti munthu uyi machitidwe ake a zinthu ndi ya mtundu wanji. Kungomva kuti munthu ndi Mchewa, ndiyetu utha kungoona kuti Achewa onse amayang'ana kuti tivotere munthu wakwathu, osati kuthekera kwa munthuyo kuti ntchitoyo angayigwire. Izizi ndi zinthu zomwe ife zimatibweresera chani kuti, zimatibweresera mavuto. Two, chisankho cha ifeyo Amalawi chimakhala mosamuunikira munthu uja kuti atha kugwira ntchitoyo ndi kuyikwanisa. Koma akangobwera ndi zinthu like mwina mwaja akupasani 2000 or ma 5 kg aufa, ndiye kuti ifeyo chisankho chimakwanira kumuona kuti munthu uja ndiotani kodi, ndi wothandiza. Tayiwala kunena kuti ntchito yomwe afuna kukagwira munthu ujayo ndiyofuna kuti atukule dziko. Pakufunika ndithu munthu uja apange kukhala, akhale ndi kuthekera kwa economy kuti iyende bwino, kuti one, mzipatala mankhwala atani kodi, apezeke, papezeke ndithu, ulimi uthe kuyenda bwino, monga tikuziwa kuti chuma cha dziko la Malawi chili munthaka. Munthu uja athe kukwanisa zimenezi jazo kuti athe kupanga akhale ndi kuthekera kunena kuti even ma mega farm amene amakhala akulonjeza chawo athe kuwakwanirisa kuti mdziko muno mukhale chani kodi, mukhale chakudya. Koma ife timayang'ana pa chinthu chomwe iye wangobweresa pa tsiku lililo, kuti pa tsiku limene ngati wabweresa 5 kg, mwakuti chisankho chathu chokumuvotera munthu amene chimakhala kuti pakati pathu chakwaniritsidwa. Wangobweresa T-shirt yokuti ife tivale, chisankho chathu cha tsiku limene chimakwaniritsidwa kuti T-shirt iyo ndiyokwanira kuti ife munthuyo tikamutani kuti, tikamuvotere. Ndi chifukwa ndikunena kuti mavuto enawa amabwera chifukwa chonena kuti ifeyo ainu ake anthu tilibe zisankho zokhazikika, tilibe ndithu kukhala pansi kumuwunikira munthuyu kuti kodi munthu uyuyu amene tikumvoterayi, chifukwa chenicheni chomwe tikunena kuti iyeyi akhale member of parliament ndi chani? Chifukwa chenicheni choti iyeyi timunene kuti akhale kansala ndi chani? Chifukwa chenicheni amene tikumpasa amene kuti akhale president ndi chani? Mwachitsanzo, 2024 tinavotera Tonse Alliance, chifukwa chongopsa mtima kunena kuti pa zinthu zomwe timaziganizira, zomwe timapanga ife tikukhuta, zomwe ife timapita kumakapanga mademo ife titadya titakhuta, koma tinangoganiza zonena kuti chifukwa chongotisongoneza anthu ena ake amene ali amabungwe ngati achina HRDC kumatiuza kuti zinthu sizili bwino, nkumaona ngati kuti ifeyo tikapanga zinthu zimene zichazo tipeza mtendere. Zotsatira zake tinasankha izi zikuchitika panozi. Pakana panopa, ndikunena panopa, pali ena abe sakutha kumvesesa kunena kuti mdziko munomu muli mavuto, zokuti anthu mdziko munomu akugona ndi njala, koma chifukwa chonena kuti chipani cha MCP ndi utsogoleri wa Lazarus Chakwera wabweretsa mavuto amene wawa, lero chipani chimene cha MCP cho, chifukwa cha mavuto amenewa, chikupezerapo mwayi kumaoneka ngati kuti anthu chikuwathandiza powatumikira ndi chimanga cholandira chija. Koma kuti tikathe kuonesesa ku ngongole zachani kodi, za NEEF, kukongola fetereza, pomwe zinthu zikanakhala kuti mzaka izizi zinthu zatani kodi, zayenda bwino, wina aliyense wakolola ndithu palingana ndi dongosolo lomwe iwo achamanena kuti azapereka fetereza wotsika mtengo, ndikukhulupirira kuti palibe munthu amene akanakhala ndi chiganizo kuti akathe kukongola fetereza ku NEEF, akanakhala kuti zomuyenereza munthuyo pa ulimi wake ali nazo kale, anazipanga kale chaka chatha. Koma chifukwa chone dziko linolo latani kodi, lalo alilowesa mavuto azachuma, munthu sangathe kutani kodi, sangathe kukagula fetereza ni mmene watani kodi, wakwerera mtengo panopa. Nchifukwa akutha kulowesa kunena kuti o mukakongole fetereza ku NEEF, kukongola kuti munthu amene amakhala amapita kukakongola chinthu amakhala kuti alibe kuthekera kokuti chinthu chomwe akuchifunacho achitani kuti, achifikira. Mavuto ochita kuwakonza, then mavuto akakonza nkumabweretsa zinthu zina zokomesera zonena kuti azitha kuoneka ngati iwo ndi achani kuti ndi abwino. Nzomwe zikutani kuti, zikuchitika panopa. Akubwera panopa kumakakhala akunyamula chimanga, thumba la chimanga, ndikumakamupasa munthu onena kuti alibe kena kalikonse, chifukwa kutengerapo advantage, chifukwa chake chani kuti, cha umphawi wake, kuti sathanso kupanga chiganizo chongoyang'ana chimangacho, aona ngati kuti basi, voti yanga ipite kondani kuti, kwa boma ilili la MCP. Chikhalireni zoti munthu ujaso akhale pansi ayang'ane na kuti kodi mavuto amene wawa kuti awa azindithandiza chimanga abwera chifukwa chani, samaganizaso. Mavuto ena ndithu timapangisa ndifeyo ainu ake. Zisankho zathu sizimakhala zotani kuti, zoyenerera kutha kumuonekera munthu uja kuti ayinako kuthekera, chifukwa ngati tikusankha president akhale ndi kuthekera kunena kuti mzipatala mwathu mukhale mankhwala, chakudya mdziko chisatani kodi, chisasowe. Musamachite kudikirira kuti pakana wina ache akachite kupempha chakudya maiko ena kuti akuthandizeni, andiku akakupasa lero thumba limodzi, mwezi wamaso akupasaso. Akayenda dera imene ungopereka thumba, ndiye kuti pali miyezi 5 ukhala ukudya thumba limodzi. Ndi nthawi ino yonena kuti pakhale to civic education bwinobwino ya anthu, kuti kodi ife mtsogoleri tingamusankhe bwanji? Ndi chifukwa chonena kuti anthu achawo alibe mfundo zenizeni zonena kuti ifeyo angathe kutichitira. Nchifukwa amatibwerera ndi ma 2000 kutisongoneza kuti tisakhale ndi nthawi yoganiza kunena kuti kodi kuti ma quality aakulu amene wakundipasa 2000 iwa, kodi atakhala ali pa mpando angapange chani chothandiza dziko lino? Sichimadziwika. Zotsatira zake amangoti iye tapibwera, tapita kukapereka chimanga kwakuti, tikupanga ngongole za NEEF, iye ayi mtukula pa khomo. Kusowa mfundo zenizeni zokuti Amalawi apangira chani ndi vuto lomwe lilipo kuti kokodi ku Malawi. Ifenso aino akefe sitimatha kuwunikira kuti kodi zinthu izizizi tikulandirazi tikulandira chifukwa chani. Muzaonetsetsa kuti timakhala tikulandira zinthu zija chifukwa kuti tilibe mtengo ogwira. Nanga kusowa kwa mtengo ogwira uku kwabwera chifukwa chani? Muzaona kuti ndi anthu omwe aja amene akubweretsa zinthu aja ndi amene achitisa kuti ife tikhale anthu oshota, cholinga chokuti tizitani kuti, tiawapembezere, tiziawombera m'manja. Ndiye nthawi inoyoto Amalawi ndiona kuti 2025 unoyo, mu September muno, tikhale ndi ziganizo kusankha mtsogoleri amene tikuziwa kuti uyuyuyu adzatha kupezeka kuti mzipatala mankhwala apezekemo, chakudya chipezeke pena paliponse. Tisadikirire kuti tizagayiridwa ma 10 kg amene timapasidwa chaufa kapena kathumba kachimanga kugawana anthu 5. Tikhale nazo zinthu zathu zathu, chifukwa munthu amene ali ndi zinthu zake zake, amakhala ndi nthawi yolingalira kupanga decision yotani kuti yoyenerera. By now panopa kuteko kuti tipuse tivoteranso mmanyaka amene wawo amene wachifonyano kuti iwo aja atikokolera ndalama zija zili m'matumba mwawo. Lero akumanyosola kuti ndalama tija nkumakagula chimanga nankanapereka chani kodi m'mamizimu, ndalama zathu zomwe, misonkho yathu yomwe, nkutipusisazo, nkumatenga ngati kuti iwowo ndi anthu achani kodi, ndi anthu abwino, pomwe akutenga akugwisa ntchito ndalama zathu. Kufa ndalama zimene ziya akanakhala kuti zapitisidwa ma department ani, ma department apanga zinthu zoyenerera, mavuto osewa sibwenzi alipo. Kuteko mavuto amene timakumana nawo ife kumalawi kunoko ndi mavuto ochita kupanga azitsogoleri kuti ife tizivutika, then tikavutika azibwera ndi njira zomwe akumabwera nazo ngati panopa kumatipasa ma 2000, ma 5000, iye takapanganiza kuti chani, ife ndikumalemekeza. Ndi Amalawi tikuyenda ndikhala ndi pansi ndikukuona kuti mavuto amene tikukumana nawo ndi anthu amene akutithandizawo, cholinga chawo chenicheni ndi chani, tizapanga decision yabwino.